Faatalofa atu i le agaga faaaloalo i le maimoa ma le tapuai mai a si o tatou atunuu i lenei foi vaega o lenei tauafiafi. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua, ia e i ai le agaga maualuga o lo o manuia mea uma feagai ai o si o tatou atunuu i faiva alofilima, feau ma tiute ma galuega sa feagai ai foi i lenei vaiaso. Ia, aemaise foi le faaiuga o lenei vaiaso ua toe o ni nai aso ona tatou faaiuina lea. Faatalofa atu i le ituvai o le Talalelei, malu faale-atunuu, ia tainane foi paia o le tatou Malo. I o Samoa atoa mai ona ao seia oo i ona iu, aemaise Samoa i Samoa nei aemaise le paia ma le mamalu maualuga o Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. Ia, o le tatou polokalame foi lenei o le taimi o le Taitai o le Malo ma le au tusitala, maua ai foi le avanoa e faatalanoa ai le paia ma le mamalu o i latou o lo o i ai tulaga o tofiga, televise, faasalalau, o nusipepa, ia ma le au tusitala. Maua ai foi lenei avanoa taua e feofoofoai ai ma maua ai le avanoa e fai ai fesili i ni mataupu ou te tuuina atu, aemaise foi ni mataupu e fesili mai ai e ala i le tatou polokalame lenei. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo i le saofaiga, tupu ma ee, tamalii ma failauga, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, aemaise le loaloa o le tatou au tusitala. Fiafia e vaai atu pe a tou toatele mai. Ia, o le auga lena ma le faamoemoe ina ia saausi le tatou faasoa i taimi uma. Lelei foi lena e malamalama ai le mataupu. Ia, sili mai, tali atu. Ia ae leaga le o faasauea i luga o le Facebook. Ia ae manaia le taimi lenei i tatou talanoa faasoa manino ma malamalama. Faatalofa atu ai i le tatou vasega o tusitala o lea ua tatou mafuta i lenei aso. Aso Lulu ua mavae nei sa faatinoina ai foi le fonotaga masani a le tatou Kapeneta i tulaga masani ma mataupu eseese. Tele faaiuga, faiga faavae, Tulafono Faatonutonu, polokalame o tofiga fou o le Malo, ia tainane lipoti ma faatonutonuina lava o mataupu taitasi i totonu o Matagaluega uma ma Faalapotopotoga a le Malo. Ma e i ai nai mataupu na ona ou otootoina e faavae i ai le tatou talanoaga i lenei aso. Muamua, mo fuafuaga mo le tali atu i faalavelave matuia faafuasei 2025-2035, our National Disaster Management Plan 2025-2035. Ua tatou i ai i le vaitau o suiga tetele ma aleale o le tau, ma na toe fai ai le faamalosiga o faiga faavae ina ia puipui Samoa o tatou i ai i taimi o afa ma matagi malolosi, o timuga, o lolovaia ma mea uma faapena. E le gata i le taulaga, a o le nofoaga atoa mo le tatou atunuu atoa e aafia ai itumalo uma i nuu tua. O lea la ua toe faatonuina ai e le tatou Matagaluega le Matagaluega o le Siosiomaga ina ia matua toe faamapue, faamalosi, ia ma faia tulaga uma mo le aiaiga i ni mea e toe tulai mai taimi faafuasei e osofai ai tatou e ni mala faalenatura. Toe faaauau, muamua, faaauau le galuega o le faasopolia o le atunuu atoa i faailoilo e ala i sailini mo faalavelave i taimi o faalavelave faafuasei. O lea ua faamautu a tatou fono faavae, 51 fono faavae. O le fautuaga na ave, 51 fono faavae e tatau ona 51 faaleoleo faapenei, sailini eseese. Ma ua taumafai foi e faaaoga taimi o tulaga faatekonolosi ina ia i ai le tulaga po o fea e tu ai le sailini ae mafai ona ti atu i inei i le nofoaga tutotonu o le tatou New York. Faia ia tulaga uma ona o le tapenaga faafaigofie galuega ina ia logona le atunuu atoa i so o se taimi e tupu ai se faalavelave matuia. Taimi lenei o lo o i ai le fesootaiga vavalalata e ki lava i le itumalo ia talogo a faifeau ma nai mea lea sa tatou amata ai. Peitai, e i ai le tulaga maualuga ua tatau ona siitia le alert a le atunuu ina ia mafai ona puipui. Toe lalaga le faataua o le mea lenei o le fausia o nofoaga, evacuation centres i totonu o itumalo, i mea foi ia a faapea e agai le itumalo i mauga maualuluga po o nofoaga maualuluga, ia e tatau ona fausia e le itumalo lava ia lana nofoaga e agai i ai le itumalo. O lona uiga o le a tapena i lalo o tatou fono faavae, po o fea e i ai tatou auala alo ma auala sulufai, e tatau ona i ai le nofoaga e malu i ai ia le nofoaga mo itumalo uma pe a oo i taimi o faafitauli. Ia fesootai Fono Faavae 51 e uiga i galuega faalauiloa. Mo le silafia e le atunuu, puipuiga po o le a lava le taimi e tupu mai ai faalavelave faafuasei. E pei lava o le tasi lenei manulauti o le faatauaina o tatou Fono Faavae, e fai ai aoaoga, fai ai trainings, fai ai drills, fai ai uma lava ma mea e aoai ai ma faatonutonu ma tapena ai le itumalo a tupu le faalavelave, fea e agai ai. Tapena ai foi tulaga o ato ma mea uma, muli uila, o mea e tapena ai le taimi o faalavelave faafuasei ma mea uma faapea. Ia, aemaise le siitia o le faiga o faataitaiga. Masalo e le o toe mamao, ia ae toe fai foi tatou faataitaiga po o drills ia e masani ona fai i le taulaga. A tupu le faalavelave i mea maualalalo, ia lea na tatou i ai uma, tatou te agai uma i mea maualuluga. O le mataupu lona lua, o lea ua pasia e le Kapeneta le toe faatulaga o le Poloaiga o le Tau o Oloa. Ua agai nei le Malo e toe faatuina le Komisi e faatonutonuina tau o oloa, pei ona tatou masani mai ai i aso, Price Control Board. O i ina, e le mafai ai ona toe maua le mea lea e sau i le taimi lenei, ua pule lava le tagata i le tau o lana oloa. Ua toe foi mai le faatonutonuina i lalo o le tatou Malo. Aisea? E mafai ona faatonutonu. Ua iloa le tau faatapulaa e i ai le GST, ua iloa le tau faatapulaa e tiute ai oloa, ua iloa le pasene o le polofiti a le tagata faioloa, ma e le tatau la ona toe i ai le mea lea tatou te i ai i le taimi lenei, ua pule lava le tagata i le tau o lana oloa. Sa faapafala le mea lenei o le tatou Price Control Board, ona sa i ai foi le mafaufauga o le faigamalo foi ua tea, faapea, tatou te o i le mea lea o le supply and demand. A tele le oloa, ia ua taugofie, a laitiiti le oloa ua taugata, ua le toe talafeagai i lenei taimi. Manatu ai, toe faafoi mai le aiaiga o le faiga oloa, toe faafoi mai i totonu o le tatou Malo e pule atu ai le faatonutonu folauina o ia tulaga uma. E pei foi ona silafia i lau tala lea na fai atu i le vaiaso lea na tea atu nei, ua faatu le Komiti Faapitoa a le Kapeneta e iloiloina invoices ma tau o oloa o lo o assess ai tiute ina ia sao ma sagatonu. Faafitauli lenei ua leva tele, a lea faatoa fai atu le fofo, ina ia aua, aua lava ne i toe sau se isi ma ni ana invoice e pepelo ai le Malo, pe pepelo ai le Ofisa o Tiute. Ia matua fai lelei le aiaiga o invoices nei e aumai, o invoice moi ma invoice sao, ina ia sao le calculate ina o le tiute, ma ia sao le aoga o lafoga a le Malo, ia ma ia faamaoni tagata uma o lea latou te aumaia oloa i totonu o le atunuu. Ma o le tulaga lena o lea ua toe faamalosia ai ma le Komisi o le Poloaiga o le Tau o Oloa po o le Price Control Board, ina ia manino ma malamalama lelei le tulaga lea, ona o le feeseeseaiga o lea e i ai i le taimi lenei o le tau o oloa, ae tatau ona laugatasia i le mea e tatau ona i ai. O Lona tolu, ia, ua faaopoopoina i le maota gasegase i Ulumotootua le faatuina o le liquid oxygen, o le tane lea o le ISO tank ua galulue vaavaalua ai le tatou kamupani o le Oceania Gas i Vaitele ma faipaaga ma le tatou Matagaluega ina ia aua ne i toe sioki a tatou okesene. O le taimi lenei o lea ua ola a tatou masini okesene e lua, peitai o le mau a inisinia e le tatau ona toe faaola faasoloatoa faa 24 itula. 12 itula tape, a o lea ua fai le isi laasaga e aumai ai le liquid oxygen po o iso tanks nei, 20 tane e lapopoa e mafai ai ona fesoasoani i le sapalaiga o tatou okesene. O le taimi lenei, o le faasili ma le le mafai e tatou masini okesene ona faaola, ona tatou o lea mai Tutuila le overlap o lea e tau faatulaga ai le sapalaiga ina ia maua pea le faasiliga o tatou okesene. Ia, o le vaiaso foi lenei na tuuina mai ai le faamavaega a le Afioga i le Pule Sili o le Pulega o le Suavai, le Afioga ia Fuimaono Dominic Sualka, i le avea ai o ia ma Pule Sili o le tatou Suavai i nei tausaga e tele, ia ona ua faamavae ona o tuatuagia faaleaiga faatasi ma lona aiga o lo o faigaluega i fafo. A ua talia aloaia e le Kapeneta ma faaleoina ai le agaga faafetai i le tautua foi a lenei tamalii o le atunuu e ala i lana auaunaga i totonu o le Matagaluega o le Suavai. E avatu ai foi moomooga alofa, o lo o loma se taimi i le vaiaso fou amio lelei ai le Afioga ia Fuimaono, e faaoo foi i ai se faafetai faapitoa a le Kapeneta ona o ona faiva alofilima ma lana tautua matapalapala sa faatino i totonu o le Matagaluega o Pulega o Suavai. O le Aso Lulu foi na tofia aloaia ai loa le tatou Loia Sili, le Afioga ia Mauga Precious Chan, e toatolu i latou sa talosaga, ia, ma e toalua e le i lava atu pepa uma sa manaomia e ala i le faatutumuina o avanoa, ia, ma qualifications sa tatau ona i ai. Peitai ua sau ai le fautuaga a le tatou Komisi o Galuega po o le tatou PSC, ia e filifilia loa le Afioga ia Mauga Precious Chan e avea ma tatou Loia Sili tumau mo le isi 3 tausaga. Ia, ua pasia foi e le Kapeneta ma o lo o loma le faaauauina o lona tofiga faatautoga mo le vaiaso fou. Ua faasolo le tapenaga o le tatou Tutoatasi, ma ua piki uma le Laulau-a-Fono, ia, Taitaifono ma Minisita e toa-9 ma Minisita Lagolago. O le a gafa ma le tapenaga uma o le tatou Tutoatasi mo le 3 aso. Ua faataape tulaga i Taitaifono ai Minisita uma, Minisita Lagolago ma itutino o Komiti, Sub-Committees, e latou te iloiloina mataupu e ala i polokalame uma ua faatulaga ma laulia, polokalame o events, o tulaga o faafiafiaga, faigameatai, o taaloga, ia o mataupu uma lava o lea ua gafa ma le Komiti a le Kapeneta ina ia mafai ona tapena se tatou polokalame aloaia, tapena ai foi tatou valaaulia mai fafo, ia aemaise foi uo ma aumea mamae masani na tatou nutimea faatasi, ia ma tatou fealoaloai i taimi o taimi ma aso faapenei aua le tatou faamoemoe. Ua tapena foi tulaga uma mo le faamoemoe o le aso lea, Aso Toonai, e amata ai le tatalaina aloaia o le tatou Fale Fono, o le Maota o Faipule, ia ma le Ofisa o le Palemene. E amata i le Aso Toonai tapenaga uma mo le faamoemoe i le Aso Toonai, Aso Sa le lotu, Aso Gafua le Sisigafua, ma tatala aloaia ai ia vaega nei e tolu o le Ofisa o le Fono. O le Maota Fono o le Palemene, o le Maota mo Faipule le lua tasasaga, ia ma le Maota o le Legislative Assembly mo le tatalaina aloaia i le aso ma faasolo ai polokalame o le faamanatuina o le tatou Tutoatasi. O le aso a taeao o le a malaga faapitoa ai le Kapeneta i fonotaga o le a usuia i Salafai. Nei fonotaga o le a talo uma ai fono faavae uma o Salafai, o latou Taitaifono, o latou aufaigaluega, ia ma latou Komiti o le Fono Faavae, ina ia faatalanoaina ai le polokalame lea ua faataatia atu e le Matagaluega o Tina ma Tamaitai e ala i le faatulagaga o le polokalame mo lenei tausaga. Ma ua manatu le Kapeneta e tatau ona i ai uma Taitaifono, sui o le aufaigaluega filifilia o Fono Faavae, ia faapea foi le Komiti o le Fono Faufautua, ina ia manino ma malamalama lelei tulaga uma, ia aua le faamoemoe mo le polokalame o lo o faataatia. Ia, o le aso foi o lea sa manatu ai e auai atu uma le Kapeneta i le ala i le toe sauniga o le Afioga i le sa avea foi ma Minisita, Laumatiamanu Matthew Rminko Purcell, le foi sa avea ma Minisita o le Kapeneta. O le aso sa oo atu ai le tatou Malo e fai lana faaaloalo faaiu. E ala lea i le tagavai o le tatou Malo, ia ma auai atu Afioga i alii mamalu o le Malo i le fataina o lona pusa e malagomau ai i lona nofoaga mau. Tu lava ma aga masani a le tatou Malo i aso ma taimi e faatulai ai tulaga pe afai e tuua le Malo i se tasi sa auauna i le atunuu. Toe foi mai le tala i le Fono Faavae, taeao e fai ai le fono mo Salafai, a o le aso Gafua ma le aso Lua e faatino uma ai fono mo fono faavae uma i Tumua nei. Ma o le a logo atu lava le polokalame i le Ofisa Tina ma Tamaitai, ia ona malamalama lea o le mea e fai ai, aemaise tulaga o le folaina o le polokalame mo le tatou faasologa mo lenei tausaga. Ia, manatu le pau ia o nai mataupu e amata ai le tatou talanoaga, ia ae tatala le avanoa. O a foi ni mataupu lelei, mataupu ua outou afifio mai ma outou, tatala le avanoa tatou faasoa. Ia, ae avatu le avanoa i le tatou au faasalalau, tatou fesili masani. Mafuta sa fai nai aso malolo o le faatoa ae matou galuega. Ae fia fesili atu i le fonotaga lea i Salafai taeao i Fono Faavae. Masalo e le o po malae i lau Afioga i le nisi foi o tulaga o lo o fesiligia ai e nisi o faipule, e le gata i le Taitai o le Itu Agai, ia faapea foi le Taitai o le Samoa ua Potopoto, le sa tu foi i le foe i le tofi Palemia le tamaitai faipule o Lotofaga. O lea o lo o fesiligia e le Afioga i le Sao Faapito ma talosagaina ia lau Afioga ma le Kapeneta ina ia toe silasila i le faatulagaga o suiga ia ua i ai i le filifilia o sui o Komiti o Fono Faavae, ona i itumalo ia e 11 e tailua Taitaifono soofaatasi. E tele sui o le Komiti e filifili e le Sui Taitaifono e le o se faipule, nai lo sui o le Komiti e filifili e le o loo faipule. Se i aumai sou finagalo i le vala lea. Ia, o suiga nei na fai e ala i faiga faavae o le poloketi, e le ni suiga faatoa fai nei ina ua maua le iuga o le faiga palota. O lea lava sa outou faafofoga i le folasaga na fola i taimi o le tatou road show, o le poloketi lenei e tauave e le FAST. E tauave e le Faigamalo o le FAST. O le suiga la lea ua fai i le taimi lenei, o le Faigamalo lea e tulai mai, ona sui auai sa o le palota ma sui auai e le i manuia mai ma le malo mai, ma sui na malo mai, o sui na o le FAST e tauavea le poloketi i le tulaga faa-Taitaifono. Matou te le i aveesea le aiatatau a i latou o lea e tulai i le tofi. Lea matou te iloa e i ai le faatuatuaga lea e ala ai ona mafua ona tofi toalua. Lea e i ai lana, e i ai le avanoa lea o lea e tofi ai i latou o lea e avea ma faipule, ae ave foi le isi avanoa i le tulaga o le sui o le FAST sa alu. O le faamaoniga la lena o le tala ia tauave e le sui o le FAST, ia majority le sui o le FAST i le tauavega o le Taitaifono. A o la foi e ave ai le avanoa e filifili ai foi ana sui. Pei lava ona taumafai atu i le taimi ua sola, o le poloketi ina ia puipui ia taunuu le taunuuga e taunuu i ai. Ma e leai se isi auala e taunuu ai i le taunuuga lea. E tatau lava ona i ai le puipuiga a le faigamalo ia taunuu. Atonu se i faagasolo le poloketi, ona aumai lea o faamaumauga ia sa popole ai i le mea lea o le tuufau a le poloketi a le FAST i lima o i latou latou te le i lagolagoina le poloketi muamua. E i ai isi sui o le HRPP lea ua le toe tutu mai ae sa ave i ai le atoatoa na o latou sa tauavea le poloketi. Ma e tetele mea la e tutupu mai tua. Palemia, e le o faaituau le suiga lea ua faatino ai le poloketi e fua i le 5 tausaga muamua o le tofi faipule sa Taitaifono o le Komiti o le Fono Faavae. Sa ave le avanoa, sa ave le avanoa a le FAST pe lagolago pe le lagolago, sa ave le avanoa. Ae ina ua uma le 4 tausaga lea, na aliae ai la le mea lena, faatautala. Ma ou te le manao e toe tupu le mea lena i le taimi nei. O le a le mea e tulai mai i le taimi nei, a o la ua i ai le puipuiga a le faigamalo, e le tuuaia ai la le mea lea o le tuufau. A lea ua tuufau, pei ona ou fai atu, e i ai investigation e follow mai tua o le nofoaiga lea na uma nei. Ona iloa loa lea i ina, na faatafulu, na fai e le aunoa ma se control. A o le i ai faatasi o le faipule lea e i ai nei ma le sui o le FAST, o i ina e iloa ai le secure, o lea e malupuipuia le security o le poloketi. Aua foi na sa tatou vaai uma i le taimi o finauga na fai, e leai ma se isi o latou nei ua filifili mai le HRPP na au i le poloketi. E ese lava le latou mea na o latou promote. Na i ai foi le faaupuga e tulai mai loa, leai se miliona. Aua e vaai i le mea lea ua fai? O i latou e toafa ia e le o filifilia, e le i talosaga. A o lea e vaai atu lava i le pepa o lea lava e omai ma fai mai na talosaga. Se taimi saunoa le Minisita ma faamaonia e le i talosaga. Le toalima lea e le i filifilia, talosaga ae omai ma le tusi e tetee i le process o le faiga o le faavae o le filifiliga o Taitaifono. O le a la le mea e tau o le omai ma le tusi talosaga ae toe omai toe tetee? E le faamaoni lea mea. A o latou na omai talosaga ae le tetee, a la ua filifili. We just give them the benefit of the doubt e omai e galulue faatasi ma le sui o le FAST ina ia manuia le itumalo. O le mea tonu, that's a fair deal. O le mea tonu lena e tatau ona fai. E oo foi la i sui ia, tulou lava le le aloaia o le sa mau potopoto o le Palemene. Tulou lava, la na ave i ai le avanoa. A o faiga faavae lava ia a le faigamalo, malilie, faiga faavae ua malilie i ai le Malo. Lea e ala ai ona mafua ona ave latou, ae ave foi. Ae o le faanaunautaiga, ia i ai le lima atoa o le Malo e puipui ai lana poloketi. Toe tasi lava lau fesili i le mataupu lea i le Fono Faavae. O le tulaga lea i le filifiliga o sui o le Komiti lea e aumai ai le faataatiaga e tatau i totonu o Komiti nei ona i ai le sui o le faalapotopotoga lea o le Toomaga. O lau fesili pe aisea, aua a fua i ai, e i ai foi isi faalapotopotoga tumaoti i le atunuu, pei o le Nuanua i le Alofa, o lea foi e fai le latou galuega mo e e i ai manaoga tumau, ae pei o lea ua vaavaai atu, e fou le i ai o le sui o le faalapotopotoga lea o le toomaga i totonu o sui o Komiti o Fono Faavae. O le faamuamua ma le faataua i le taimi lenei, o le sauaina o tina ma tamaitai ma fanau. Lona lua, o le drugs. Ia, e au, e au uma le tauola au i le fagota. Lea ua ala ai ona manatu e fili mai le mea lea i totonu, fili mai le faafitauli lea e tupu i le atunuu i le taimi lenei. Lea ua faamuamua ai le sulufaiga mo e puapuagatia. O i latou uma isi a tatou asosi e i ai manaoga tumau ma mea, a la ua tali le Malo, $300. $300. Amanaia, o le a le mea la ua fai? Ua tapena a latou maota. Tapena aua o lou itumalo, e ese lava le treat ina o tagata nei o manaoga tumau. Ave foi le avanoa e faatau ai pusa aisa ma sinitamea, o Ray-o-lofale, o moega, ma mea pito sili ona manaomia mo latou. O le treatment lena la ua fai mo tagata ia e i ai ia manaoga tumau. Ae na ala ona faamuamua le tulaga o le Samoa Victim Support, leaga o le faafitauli lena o lea e priority nei le faiga e laveai mai tatou. Momoli lau Afioga, faatalofa atu i lau Afioga i lenei vaega o le aso. Ae i le vaega lava ia o Fono Faavae faamolemole, e le fia mautinoa mai lava i lau Afioga, aua e i ai ia Fono Faavae foi o lea e feteenai ai i tulaga tau Taitaifono, ma ua i ai foi le pei ona agiga foi i taimi ua sola, ua manatu e tapuni lo latou Ofisa o le Fono Faavae. I le faasofuaina o le o le poloketi a le Malo lau Afioga mo se tali mautinoa, o lona uiga o le a muta foi la ia le tuuina o le fesoasoani lea po o le vaegatupe mo le itumalo lea lau Afioga, po o le a faatali lava mo se tulaga e oo i ai ia le soalaupulega. Faamolemole ma le isi au fesili e ese mai mataupu na folasia e lau Afioga manu lau maua le avanoa. O le fomai faapitoa faamolemole mo le suesueina o maliu lea ua i ai nei, aua o lea na maua o le a faatali taualumaga foi ia o le tapena ai po o ai le fomai o le a aumaia mo ma o lea ua faaopoopo isi tino maliliu ia mo suesuega faapitoa lau Afioga. O le a le tulaga lea o le a fuafua e tatau ona faavavevave ai se tulaga aua e matau atu e moomia tele ia le fomai faapitoa i se taimi vave. Ia, a o talia ai foi e nai aiga ia tino maliliu o nai o latou tagata faamolemole lau Afioga ma le ava tele. O fea lea e te represent ina? Okay. Au tali muamua atu i le Taitaifono ia e i ai le feteenaiga. Ua uma ona oo mai itumalo o lo o i ai le tulaga o le feteenaiga i va ma Taitaifono na filifili atu e le Malo. Sa matou feiloai uma i inei. E tautala ma le faaaloalo ia Faasaleleaga 2. Ua uma ona matou soa le pule o mataupu ia e vevesi ai, o mataupu faalotoifale. Ou te talitonu o mea e fai na fofo alamea i le va faalotoifale. E le o ni mataupu ese atu, e le o se isi o se isi itumalo, o matai o le nuu, suli o le nuu, tagata o le nuu. O lau talosaga i le itumalo, o e soa le pule. Le foi le feteenai ai nei, ia o le foi sa avea ma faipule. Ua uma foi ona ou faamalamalama i tulaga, leaga e tele mea la e omai ma le itumalo, o latou te le o maua faamaumauga sao o lea na avatu i le Malo. Tele tele le talasalatua la e alu. A ua uma ona ou tuatua i ai iuga o suesuega ma mea. Ua felavasai ai iuga o faamasinoga ma mea sao e tatau ona tutupu. Lea la sa ou timai ai faataitai o le Malo, fai atu, vaai, a manino le mata o le vai, toa foi le tai i le itumalo. O e soa le pule, lau tuualalo lea. Aua le taofia se mea e maua ai le tasi ma le fealofani o le itumalo. A maea, ona toe omai lea matou talanoa. O lea ua ou maua ua sau le upu lena o le a tapuni le fono faavae. Tautala ma le faaaloalo. Ou te le manao e fesopoai tulaga ia leaga e malamalama faiga faavae na fai ai le fono faavae le la. O le fanua la e tu ai le fono faavae, o le fanua o le Malo. O aiaiga foi na fai ai uma, na fai ai i luga o aiaiga faale-Tulafono, o le fono faavae, o le fono faavae a le Malo. E le faapea la ua ou fai atu o se faasiuaupule ma se isi itu. Ae a lalaa loa i le tulaga na o le tapuni o le fono faavae, ia ona ou manatu lea, ua tapuni lava la e latou le latou avanoa. E le i faapea atu le Malo e tapuni le fono faavae mo latou. Ae afai o le finagalo lena o lea e fetosoai ai, e le o se mea faigata le mea lena i le Malo, le tapuni loa o le latou fono faavae ma poloka loa le latou poloketi. A o lea ou te fai atu, soa le pule, talanoa ma faamalamalama ma omai e fofo le mataupu i le mea lea e atugalu ai. O faiga faavae a le Malo, sa apalai lelei tagata uma e uiga i le taupulega o le Taitaifono. O lea la ua fili atu le Taitaifono, o Magele e malo i le interview ma mea uma sa fai. O lea foi ou te vaai atu o la foi e finau mai le sui usufono, a o la e sau le tala a le Minisita ma le Matagaluega o Tina, e le i apalai le latou sui usufono. O lea foi la na ou toe tuu ai le avanoa, o e aumai le sui usufono, aumai Magele, o laia, o talanoa. A uma, ona toe omai lea tatou feiloai ma fai se tala. Manino ai laia o le mata o le vai, faasolo le poloketi aua ne i poloka. Tulaga lea e te tau mai e le fomai faapitoa pathologist, e le o i ai se mea o poloka i le taimi lenei, e le o i ai ni tatou fomai faapitoa la e hire mai e tatou Fiti ma Niu Sila. O le taimi lava e manaomia ai, faafuasei ma mea uma, o lea e faasolo. O lea foi na ou maua o lo o omai ni tagata faapitoa mai Niu Sila ona o le mea lea sa tupu mai nei i se tagata lea sa taofia i uta i le falepuipui. Ma o lo o faasolo. Faamoemoe talosia i ai ni alo o le atunuu latou te fia tauaveina lenei tiute e mafai ai ona tauave tatou fomai faapitoa aua le tulaga o le tauaveina o taotoga o tagata faapenei. Faatalofa atu i lau Afioga. O lau fesili muamua, e mafai ona faamanino mai po o fea le sau ai le alagatupe e $32 miliona lea ua faaagaaga mo le Back to School Scheme, ona o lea e maua e le o i totonu o le Tala o le Tupe lea sa pasia, faamolemole lau Afioga. Lona lua o au fesili, e i ai se tala mai o le tatou vaa lea na tuu e aumai mai Ausetalia e fealuai i le va o Upolu ma Savaii? Faamolemole lava lau Afioga. Faafetai. Ia faafetai. O le tatou fesoasoani lea na tapena e le Malo lea ua uma ona faasalalau, o le $150 a le tagata e toatasi e aafia ai le atunuu atoa, $32,250,000 ua uma ona pasia e le Palemene. Ma o lo o i lalo o le paketi lena i lalo o le tatou poloketi miliona. O le tupe lena lea na allocate mai totonu o faiga faavae 1.8 miliona a le itumalo, o i ina lea na tapena mai ai le tatou paketi lenei. E le i faigofie le fetuunaiga a le tatou Malo ona na matau ua lalata le vaivaa, ua laitiiti le taimi, o lea ua tatou pasi Ianuari, Fepuari, Mati, Aperila, Me, toe 4 masina, a o lea e le i faaaogaina le 1.8 miliona tatou paketi lea na pasi. Me, Iuni, toe fiti le isi tatou 2 miliona. O lona uiga a oo atu i le taimi lena e le i uma ona faaaoga le tatou tupe lea 1.8, o lona uiga e uma ane e 3.8 miliona lea o le a faataatia ma poloka. Fuafua mamao la a le tatou Malo ma le vaai mamao, e tatau ona faatulaga se mea faafuasei e faaaoga i ai le tupe lea, ina ia faaaoga tonu lava i le amataga o le taimi lenei ua tatou i ai i tulaga o aoga, faamama avega, aemaise le tulaga o le fesoasoani i le tau o le soifua maloloina o le soifuaga ma mea uma faapena. Lea la na fua ai loa e le Kapeneta lana faiga faaiuga, e tatau ona tatou omai ma le poloketi lea ua faaopoopo i le taimi lenei, faatasi ai ma isi poloketi ua uma ona align e le itumalo, lea na mafua ai ona maua le tonu e fai loa le tatou allocation lea na fai. lea e maua ai le tatou 32 miliona 250 afe. Fua faatatau la, e eseese uma itumalo ma latou amount ma le aofaiga o latou tagata. Sa tele lava le fetuunaiga sa fai sa faapea, okay, aumai allocate faapea, fai la muamua le tonu lea 400,000 a le itumalo e tufa. A tatou o nei faapea aumai le itumalo, tofu le itumalo ma le 400,000 ae vaevae, e le tutusa. O le a le mea e ala ai ona le tutusa? E i ai itumalo laiti, e i ai itumalo lapopoa. E pei la o le faataitaiga o lou itumalo. A faapea nei e aumai le matou 400,000 o le a tufa mo aoga ma le project lea, e uma ane, masalo pe maua le tai $500 a le tagata e toatasi. Ae a aumai la itumalo tetele ia e i ai le tai 10,000, 11,000, na o le tai $30 a le tagata. E le fair la le mea lena mo itumalo laiti. E le fair le mea lena mo itumalo lapopoa. Ia ona faapea ai loa lea, o le a fai le allocation lelei, o le a faatutusa uma, tele le itumalo pe laitiiti le numera o le itumalo, tai 150 uma lava tagata uma. Ae faatotoe ai lava le paketi pe 200,000 mai le itumalo e faaagaaga mo le faigaluega a le aufaigaluega, faaagaaga mo pili aoga a tamaiti i le amataga, faaagaaga mo le faagaoioiga o le ofisa. Ae a oo atu ia Me, ia ua toe fiki le isi tatou $2 miliona, ona see loa lea o le tatou mataupu. E le toe i ai la ni mea o le toe faatalitali aua o le mea lea na tupu nei, a oo atu ua fiki le tatou paketi fou o le $2 miliona, e ave le tupe lea e teu i le special account se i faasolo pea galuega a itumalo. A ua manatu le tatou Malo, faaalu le tupe i tua e faaaoga i tulaga o le tapenaga o aoga a tamaiti ma mea uma ma le tapenaga o le fesoasoani mo le tau o le soifuaga. Ia, a tatou taunuu, e tatau ona tatou taunuu atu ia Me, ua matua maea uma ona faaaoga le 1.8. Ia ae tatou foli loa e fai plans fou mo le $2 miliona. Ma o le mafuaaga la lena, ia lea ua ou vaai atu i luga o le Facebook, ola ola, e le iloa po o fea e aumai le tupe. Malilie i latou o lo o tuufesili, tau ki moli ma o. A o le mea lenei o le o pogisa, ia, na ua fai mai foi isi masau tele le alu o le Predator ea po o le a le mea lea e tau fai mai le tagata. Fesili mai, fesili mai ona ou faamalamalama atua lea. Ia toe fai mai isi tala e le o i lalo o le paketi. La i totonu o le paketi. Ae ese le allocation na ave i ai. O le Malo fetuutuunai le tofa lea na fai. A ua uma ona pasia. Ua uma ona pasia le Palemene le 1.8. Afai la e faasolo, vaai i le taimi lenei, lea e tau faasolo. E le i i ai se itumalo ua oo i fafo se 1.8 i le taimi lenei. February, March, April, May, toe 4 masina. A le faamigoia le mea lea e vave alu i fafo le tupe, e le vave ona uma ma faatulaga isi mea. O le mafuaaga lena lea ua mafua ai ona faatulaga le mea lea. O le a foi le isi au fesili? O le vaa. O le vaa, o lo o suesue le vaa. O lo o faatali. Na malaga faapitoa le afioga i le Minisita Felauaiga, sa ou faatonuina Toelupe e afio, leaga ua tele tele upu i le vaa. O le vaa sao lava, o le mea sao lava sa tatau ona tupu, sa le tatau ona faataua e le SPA le vaa. O le SPA, ua na o mea tau uafu ma mea tatau ona faasaga i ai le latou atinae. A ua out of the restrictions, le o latou, faatau le vaa, e latou te le pulea ni tulaga o pulega o vaa. A faapea e i ai ni vaa o pea le le pulega o vaa a le tatou Malo, Samoa Shipping Corporation. O latou, latou tonu lena e o e faagaoioi mea tau vaa. A lea ua o le uafu loke mea tau vaa. Ia o le faaiuga na fai e le faigamalo na tea atu, e lau taumafai e fai. O le mau na aumai, e le sefe le vaa mo tatou. E le i ai se taimi na feoai ai Samoa i se vaa alia lapoa faapea. A tatou vaai i vaa na feoai i Savaii i aso ia, o vaa tasi, it's one haul le vaa. O le vaa lea, fai mai e lua. Ia, ou te le tau fai atu i fai si sousoua o le gataifale i le vainuu ma mea. O le mau na aumai e inisinia e le sefe. Ia lea la e taatia o la e faatali le lipoti a le Komiti faapitoa ona fai loa lea o le faaiuga o le vaa. Lau Afioga, o lau fesili muamua, e tuliloa ai le fesili a le sui usufono o le Talamua. I le tulaga lea o lea ua pei e tuu atu i luga o le $1.8 miliona le tupe lea e vaevae, e lea ua defeat ai le purpose foi lele na faapea le Malo o le tupe lava lea e fitoitonu mo nuu ma afioaga ma itumalo i lo latou manatu ma le latou vaai e faatupu ai atinae e vaevae ai i latou. Aua o lea ua pei ua faamalosi atu e outou le Malo le tupe lea ia toe faasafua i luga o i le back to school lea e pei ona taua. O lau fesili muamua lena faamolemole lava. O lau fesili lona lua, o le Ia tele au fesili. Tali muamua lau fesili muamua, e sui mea uma i luga o manaoga ma mea e talafeagai le vaai a le Malo. O le filifiliga o le poloketi lenei, o le filifiliga i le mea pito e sili ona taua i le manaoga o le taimi lenei, faamuamua o aoga, back to school, ofu aoga, tapenaga o le lotoifale mo tamaiti, mea uma lava e manaomia, ia lea sa fai ai. Ma e leai se taotaomia o le vaaiga a le Malo lautele i ni mea e tatau ona ave i ai le faamuamua. E le na o le pau lea o le poloketi lea ua manatu le Malo e tatau ona tuualalo i nuu ma afioaga. Leaga o le tatou miliona muamua, na tuutalaloa lava e pule le itumalo. Tatou lona lua lea ua alu, ua vaai le Malo e tatau ona i ai poloketi e alu atu ai le tuualalo a le Malo i nuu ma afioaga. Tasi la lea poloketi. Ma e tasi lea poloketi e talitonu o se poloketi e tatau ona manatu i ai le Malo i tausaga uma lava, ae faatulaga lona paketi e fesoasoani i aiga, pili aoga, mea tau aoga, aemaise lea o le a amata a tatou aoga amata. O le isi poloketi lea o le a faatulaga e le Malo, o le fausiaina lea o nursery uma lava i itumalo. Faatu mea e faafailele ai niu, koko, kofe, popo, fualaauaina, fualaau taumafa mata, fualaau faisua, e tapena ai le anofale o le faiga o meaai a tamaiti aoga mo le isi tausaga. E le faalagolago tatou e o e cater mai meaai mai fafo, leai. E cater e le itumalo ia meaai mo le latou itumalo. A o fea la le mea e tua i ai? E tua i faatoaga, fualaauaina, fualaau taumafa mata ma fualaau sua i totonu lava o le itumalo. Ma le faiga faavae lea ua faataatia atu e le Malo, ia uma le tausaga ua i lalo o le 100,000 niu, 100,000 koko, 100,000 kofe, talo, fai, popo, ufi, taamu. O le a la le mea lena? E compulsory le mea lena i totonu o le itumalo. O lona uiga, e leai se itumalo e toe fia taumamafa, fai lafuaa, fai lafumoa, fai lafupovi. O le tali la o le mea lena, lava taumafa toe maua ai le tatou export lea e taumafai e fai. E le tasi la se poloketi. Lona lua, o le a tofu le itumalo ma le health care. E tatau ona i ai le tamaitai tausimai i totonu o le 51 itumalo i vaiaso uma, fua le suka, fua le toto, vaai fualaau, faainu vai, fua pepe. 51 itumalo, 51 teine tausimai. Ia, ma le mea lea e tai 2 aso o alu atu le fomai e vaai ia gasegase i totonu o le itumalo. O poloketi la na, o lea e avatu e le Malo ina ia laugatasia uma ai le atunuu atoa. Masalo pe na o se 40% o poloketi na lea e fautua atu ai le Malo, A o le 60%, la lava e tuutalaloa e pule le itumalo i a latou poloketi e fai. O le fesili lona lua lau Afioga, faafetai i le saunoaga a lau Afioga i le tulaga lea. Manaia foi tou le faataatia mai o atinae. Ae o lau fesili, o lea faatoa ou maua nei i le taeao le faaupuga e faapea ua aveese le tatou grant foi lele mo aoga, lea sa masani ai faaletausaga. O le tulaga o lea ua faapea e tuu atu i luga o fono faavae, o i ina e agai i ai aoga o lo o i ina itumalo e aumai ai le latou seleni e fesoasoani. Manatua foi lau Afioga o le fesoasoani lea, sa tua tele i ai aoga, aemaise lava i aoga tumaoti e faalagolago i ai, e found lava e latou a latou aoga, ae pei o le fesoasoani lea a le Malo sa fesoasoani tele, a o lea la ua aveesea. O lau fesili, e fia la pasene lea ua faaagaaga atu e le Malo e tatau ona ave aloaia? Aua ua e silafia fono faavae ma nuu ma afioaga ma itumalo. Ia, a o lea la o le a aveese mai se tasi o fesoasoani tele a le Malo i tatou aoga, e fia la se pasene ua atofa e le Malo po o le mea ia e pule lava le aoga ia, ia ona oo atu loa lea i fono faavae ma itumalo, ia ua ese foi le latou manatu i le tulaga lea pe a oo atu nai aoga ia. O ai na fai mai ua aveese le One Government Grant? Ou te le o, ou te le manao e faailoa atu. Le po o ai, o ai na fai atu ia te oe ua aveese le One Government Grant? Ou te puipui i lau source, e le mafai ona ou faailoa atu. Ia e le faia e lau source se tonu o le mataupu lea e te fesili mai ai, o le Malo e faia le tonu. Ou te le o iloa po o le One Government Grant po o le OCC or something like that. Le One Government Grant lena. Yeah. E sese lau source. Se lau source e le aveesea se One Government Grant. E le aveesea foi. Ma e le aveesea foi. O le mea lena e fautua atu pea ia te outou lau tusitala, ia sao a outou faaupuga e ave i luga, leaga o le mea lena lea e tupu ai nei tatou feseseai. E sese. E le i i ai se faamoemoe o le Malo e aveese se government grant, leai. Pau le mea i le taimi lenei o la e iloilo le auala e faatulaga ai le faagaoioiina o le government grant. Taimi lenei, tele ia o nuu o la e mafatia i le one government grant. Aisea? Tulou lava, e le faamaoni le tele o komiti. Safa pule aoga, le galulue faatasi, tight ia le tulaga o le faavasegaina o faiga faavae. O le mea lea ua naunau i ai le tatou Malo, toe faatulaga le one government grant, ona sui loa lea o lona pulega, ae tumau lava le one government grant. O le mea lea ua tupu, o le a ou tautala atu lava au ia i lou itumalo. Ana le aapa atu lau fono faavae faalelei lou faleaoga, a penei ua tapuni le matou faleaoga. Matuai le ogatusa lava lau komiti ma le puleaoga ma le taumafaiga o le aoga, ona o le a? E mua ona fetauai i le taimi o le one government grant. O i ina na ae mai ai le manatu, e tatau ona tasi, tasi le control e control ina uma. A faapea o le one government grant mo aoga, e faamautu mo aoga. Pau lava le mea i ai, o le tagata na te sainia le siaki, e tali ai manao o le o mea la e tutupu i le faleaoga. A o le mea lea e tupu nei, ia, a loto lava le taitai komiti e taamilomilo, ona taamilomilo ai lava lea. A la e safa le aoga, a pa le paipa, e fiu e faatali e fai le paipa. A o le mea e fai lava tupu loa. O le taimi lenei po o le a le mea e tupu i le taimi lenei i itumalo, na ona valaau lava o le EO fai loa fai loa. O au e 60+ afe na alu i le faiga o le matou faleaoga. Aisea? E tatau ona faamuamua le faleaoga. A ua tele taimi o faasolo le mea lenei e le i mautu, e one government grant. O le vaai la a le Malo, a aumai le pulega i lalo o le fono faavae e pulea ai le faasoasoaina o le tupe, ae tumau lava le allocation mo le one government grant. E le aveesea mai lalo o le Matagaluega o Aoga, pulea e latou mea uma. Pau lava le mea, o le sainiga o tupe ma le faavasegaga o tupe e tatau ona sau mai le i le control tasi. O ai le control? O le faipule o le itumalo, Taitaifono o le itumalo, o le komiti. O au ma lau Komiti, e i ai lau tagata faapitoa o le sui o le Komiti, pau lava lana mea e vaai i le taimi lenei o le a filifili, o mea tau aoga. Tusa o lau Minisita lena o aoga i totonu o lou itumalo, o ia lena e alu e vaai uma mea tau aoga o le itumalo. Mea faaletonu, alu vaai, tilotilo, sau, fai le lipoti i i, faasoa le tupe. Ia faagasolo uma lava mea tau le aoga. Ae leai o i ai se faaupuga faapena. O le mea foi lena, tulou lava, o sources na lea e tupu ai nei le tatou feeseeseai. Leaga e sese tala na e avatu ia outou. E le o aveesea le tatou One Government Grant. Tau faatulagana o lava. Na e fai pasene, e pasene le maintain, pasene i api, pasene masini, pasene mea. A oo la i le taimi e uma ai paketi e isi mea a la e avanoa le tupe ae le mafai ona faaaoga. O mea na lea e talanoa ina ia tatala, a uma le budget i, a la e faaaoga le isi budget i faasolo. Faatoa atoa la mea na, pe a aumai i lalo o le pulega e tasi, faasoa faatasi le miliona, faasoa faatasi le tatou One Government Grant. Lau Afioga, ia, o le tulaga foi lele o lau source o le principal. Ae o lea la ua maua atu la, tusa la e le aveesea le grant ae o le a sui le control. O la e iloa, o le taimi lenei o le vaiaso ea lea e iloilo ai isi faiga faavae fou. O lava, o le fesili lena lea na ou fai i le Minisita o Aoga, o lava le faasoa a le One Government Grant, o a isi mea e tatau ona toe vaai? Pau la lena o le mea, sui, sui sao lava le pulega. E le toe tatau ona toe i ai ni komiti o aoga, ua lava le komiti o le Fono Faufautua e gafa ma le pule aoga ma le vaaiga o le aoga. Ia ona tasi loa lea o le pulega e control ai mea uma. Ia, lau fesili lona tolu lau Afioga, o lea e matau atu, pei la o le tatou poloketi, o lea e faavaega faaupufai le faiga. I lou iloa atu i le faamalamalamaina mai, aua o lea e maua foi molimau, le faapea o itumalo ia e i ai le soofaatasi o Taitaifono, e saini le Taitaifono o le FAST i Siaki ae le saini le isi Taitaifono. Pei la o i ina le, ma mea uma lava ia lea ua vaai atu ai i le faiga o le... E talia e lau Afioga lau fesili lea ma lau tala lea, o lea e fai faavaega faaupufai le faiga o le tatou poloketi $2 miliona? E sese foi lau tala na ou fai mai e le saini le isi Taitaifono. O la e saini le isi Taitaifono. Ae major percentage lava le Taitaifono o le FAST. Ana faapea e vaega faaupufai le mea, e leai ma se isi e Taitaifono. Ou te le talia lau tala lena. Ana faapea e tutu loa le Vaega Faaupufai, na o le Vaega Faaupufai a le FAST, e le Taitaifono isi. A la lava e ave le avanoa. A ia outou matau i le mea lenei, o le puipuiga, lea na ala ai ona fai le mea lea. O le puipuiga, o le puipuiga ina ia saogalemu le poloketi. E uma lenei 5 tausaga. A vaai atu lava o lelei, o le a le mea o le a tuu ai pe a faapea o lena e tatou te oo loa i le mea lea. Ok, uma le palota. Tiai uma i tua nisi manatu leaga ma nisi taufaaleaga, omai loa e fai faalelei le Malo. A o le a le mea lea tou te vaai i ai? Na o le taufaaleaga le mea lea e fai. Ou te le mafai ona ou tuuatua se mea i se tagata taufaaleaga ma se tagata na o mea leaga lava mea la e sau e faaleaga ai le Malo. You know, e tatau ona latou iloa. Na o loa lea alalaga ua faaituau ma fai na mea. Leai. O le puipuiga, o le malu puipui o le poloketi ia lelei. Pau lava lena o le mea lea e tutu atu ai i le taimi lenei. Ana faapea e moni la upu i le mea lena, uma loa le palota, uma, uma. This is the government of the day. We all come together, faigaluega faatasi. A o le a le mea lea e tou te i ai i le taimi lenei? Avatu foi le $150 ae fai mai, le a le mea ua leai ni tufa i tagata uma? Aisea le mea ua entitle uma ai tagata uma? Avatu le $50, $150 ae fai mai, fea mea mai ai? E le i pasia le Tala o le Tupe. Tuu mai le faatuatuaga i le faigamalo o lea e posia atua tatou faiga faavae ma tupe. Pau lava le mea talia ma le fiafia faamanuiaga ma mea ua tapena atu. E na uma loa le tatou pisa. Lea foi e tele lava le tala lea e sau, se, se, se. Lea e tau faasaosao atu lava, se sources. lea foi e sau lava faaupuga o lea e taumafai e fetuunai atu. My friend. Ia, soifua manuia lau Afioga i le Taitai o le atunuu. Malo le onosai. O le, e tomua atu ia lau fesili faamolemole lau Afioga i lenei itula. O le tatou fesoasoani foi lea a le Malo e $3 miliona lea sa faamatuu atu i le Faletupe o Atinae e fesoasoani mo atinae pisinisi. E mo nonogatupe e faatino ai ia atinae. O le faafita o se tasi o vaega o lea o lea o lea o lea atinae lau Afioga, faapea e tatau ona aumai ia fanua e aumai ia fanua e guarantee ai ia loans i lalo o le polokalame lea. Ae mo le silafia e lau Afioga, o le tele o fanua e i ai mokesi i luga, ae e le faataga e le bank ia second mortgage. O lau fesili la faamolemole ia lau Afioga, po o i ai se fuafuaga a le Malo ina ia mafai ona sui lea aiaiga faamolemole, ona pei la atagia mai ai la pei na o latou e tele le seleni o le a mafai ona agavaa i lea tulaga, ae mo nai tagata foi ia o lea e mokesi a latou fanua o le a le agavaa i le tulaga lea faamolemole lau Afioga. Faamoemoe o le Malo na faamatuu ai le $10 miliona mo le Development Bank mo le atinaeina o oloa gaosi ma oloa auina atu i fafo. O le priority lena mo pisinisi, pisinisi i latou latou te atinaeina oloa gaosi ma oloa auina atu i fafo. Ma ou te manatu o le talafaasolopito lea, talu ona faavae le Malo o Samoa, ua i ai ni pasene faapea ua laiti tele i lalo o le tai 3, 4, 5%, 6%. Lea na ave ai le mea i o i le tatou Small Enterprises Businesses, ia ma le tatou housing, loans for homes, ia ma le mea la lea le tatou commercial lea. O le tatou commercial development bank, e fai si mafamafa ona mo commercial loans. Lea la e mafua ai le 5 pe 100,000 e agai i luga pe 200,000. I'm not sure what are the criteria. So se faletupe lava, e i ai le development bank, e i ai ona aiaiga mea tau lendings. I la faiga faavae ia e tatau ona e come up ma lau security, po o le a le mea e faavae ai lau talosaga. Ia, e taua lau saunoaga i le mea lea e te saunoa mai ai i second mortgage. Yes, I agree. O le a ou tilotilo i le mea lena lea e te saunoa mai ai. O se te iloa le toatele o tatou lea ua i ai nei, o la foi e i ai aitalafu o lea e tautau ai fanua ia. Ae lelei lau faamanatu, se i fesili ai po o le a se pasene o tagata o toalia i le mea lea. A o aiaiga ia a le bank, e manaomia e le bank le first mortgage i luga i i. E talia le second mortgage, ou te le iloa pe i ai se faletupe latou te talia se third mortgage. E ala ona talia mortgage, e fua i le tele o le value o lau aseta. Aua a faapea o lau aseta e first mortgage, e uma le value o lau aseta i le amount o lau loan muamua. Ae ala ona taga le second ma le third mortgage, ona la e tele le value o lau aseta, ae laitiiti lau nonogatupe. Ae taatia mai lau so'u fesili i le Pule Sili o le pe faamata o fetuunaiga e pule le faletupe i a latou aiaiga o mea tau lendings. Ae taua le tulaga. A o le faamoemoe autu lava ia, ia maua le fesoasoani. Lau Afioga, o le isi au fesili po o le isi au mataupu faamolemole. O lau mataupu o le mataupu tuliloa. Ona o lea ou te manatua lea sa, le faafitauli foi lea sa feagai ma le Faalapotopotoga foi lea a le Senese. O lea ou te manatua na saunoa lau Afioga o lo o, o le a faatalanoa e manaomia se Komiti foi lea ina ia tapuvae tasi uma mai ai ia i latou e i ai aafiaga tumau o soifua aemaise lava i aoga. Ona o lea ou te maua lava tala e le i maua lava ni totogi o si si vaega lea o lo o galulue i le Senese faamolemole po o le a se tulaga ua i ai. O lea e talo le talanoaga faatasi ma i latou uma lava e aafia i le mea lea, ona o lea ua matau e tele ia faalapotopotoga, Nuunuu o le Alofa, Tenese, Kosena, ia Malamalama. E tele le mea o lo o i ai le mafaufauga o le Malo e fesoasoani mo tulou lava mo le disability. E le laitiiti. Ma o lea ua commit le Malo. O le commit o le Malo, lea ua $300 a le tagata i le masina. That's the first commitment. A o le mea la lea e tatau ona faaleleia, o latou nofoaga. Lea foi ua uma ona ou faatonuina le SLC, vaai se nofoaga mo le nuunuu o le alofa. Uma ona ou faatonuina. Vaai se ogaeleele o avanoa mo le nuunuu o le alofa. Ua uma ona faatonu le fanua mo fomai, la ua maua le fanua o fomai. Talosaga a fomai na aumai, 70 tausaga talu ona faavae le asosi a fomai e leai se centre. Na fai nei le latou centre i le tausaga lea na tea nei. E oo foi la i le asosi o le aufaiaoga, talu ona faavae, e leai se centre. Lea ua uma ona faatulaga i le vaiaso lenei, centre mo latou. Faapena foi la le mea lea ua tapena mo i latou e i ai manaoga tumau, ina ia fai le auala e faamaopoopo ai le tulaga mo i latou o lo o i ai manaoga tumau, lea ua tapena atu. Ae i ai le avanoa mo le lumanai e faatulaga ai le paketi mo aoga uma nei. A o le mea lea e taumafai e fai, e tuufaatasi. Leaga o le mea lea e tupu, ia, tulou lava ua eseese uma lala ma mea ua o faatutu. A la e maua, vaai silasila i le mea lea na fai, $1 miliona la na ave i o le Samoa Victim Support. Ia, $500,000 la na ave i le Caritas lea e faia ia fale o tagata manaomia. E mafai foi la ona fai e le Malo le allocation faapea mo tagata e i ai manaoga faapitoa, manaoga tumau. Pau lava le mea na ou fai ai, omai e faamaopoopo, aua ne i o eseese, tatau ona tuufaatasi lelei ona omai loa lea e fau faatasi. E tali le Malo, lea ua ou fai atu, e tali le Malo. O le isi mataupu faamolemole o lea o le a toe ae aoga a le fanau. Leai e le o le pasene o le mea sili lea ua uma ona saunoa lau Afioga. Ae o le Le po o le a le kali mai a le Nupi. A o lea ua kali, toafia foi ou alo? 30. Ia 30 faatele 150 o le tagata, ia that's 4 grand. O le, o le a foi, o lea o le a toe ae aoga faamolemole lau Afioga, a o le, o lea ou te manatua sa i ai ia se tasi o anavatau a le, a le Vaega Faaupufai foi lea i le toe, i le fagafua o fanau aoga. O le a se silasila a lau Afioga foi aemaise o le Faigamalo, po o afea e amata ai, po o se, po o le mea o lo o faatalanoa i le Kapeneta i le taimi nei, faamolemole. O lo o faasolo le tapenaga, ae pei ona ou fai atu i mea lea ua amata i le tausaga lenei, o le tapenaga o le lotoifale o mea e tapena ai meataumafa a aoga, e sosoo atu ai ma le tapenaga o faleai, o umu kuka, o ipu, o sipuni ma naifi, o mea uma faapena, tapena, tausaga fou, kick off. Amata mai la i ina i aoga amata, sau i primary, secondary, ia uma ane le tausaga, ua fua uma mea nei na tapena e fai. Aisea? Vaisalo, koko esi, supo esi, faausi, taufolo. E le toe i ai ni tatou meaai ia e lau nei tamaiti lea e tupu ai faamai le pipisi. Mikimiki ma saimigi ma vaemoa ma chips. Tatou o e toe faafoi le mea, fai le umukuka, fai vegetable, fai supo, fualaau aina ma fualaau taumafa mata, taumamafa, saofafai lelei laulau, fai lelei umukuka, tapena. A o ai e faia? E fai e le itumalo. O ifo uma le parents committee e kuka mea ia tamaiti. Fai le, o latou fanau. O latou fanau e o ifo latou e fafaga ma vaai faalelei. Ma o le poloketi, o le poloketi faaauau. Ona sau lava lea o le tupe ia alu sao lava i le itumalo. O le itumalo lava la e faatamala, ia e leaga mea ia a latou fanau. A o le faamoemoe lena lea e tapena. O le tausaga atoa lenei lea e tapena ai le anofale. Tatau ona tatou kick off le tausaga fou, ia ona tatou faapea loa lea, aoga amata, ia, this is our breakfast time and our lunch time and our school time. Aua o lea foi ua mafaufau tatou toe foi ta le 8 toe amata aoga. Ua tatou delay tele. Mea lea lea e tutupu ai nei faafitauli, tuai na tuua. Omai loa lea tafafao solo tamaiti i le taulaga, pisa ai. Ua leai se taimi o le aoga faifeau. Aso ia amata i le 8 uma le 1, ta le 2, ta le 3 ua i le faleaoga o le faifeau. Ta le 4 ua e toe foi i le fale ua tapena le lotu. Pei ua toso tele i tua le taimi. O mafaufauga na lea e faufau ae lava le onosai. Faamolemole la, o lau fesili mulimuli, o fea la le nofoaga lea ua faamautu ai ia le nofoaga mo mautu mo faiaoga? Ona e sao lea o le latou talosaga lea le feiloaiga i Vaimauga. E lua vaega i totonu o le lotoa lava i Malifa. Ma ua uma foi ona ou tuualalo i le Minisita o Aoga e fesoasoani le Malo i le fausiaina o le latou fale. Ma e leai se isi mea sa lagona lou agaga faagaeetia, sa matou fono ai ma le asosi e faiaoga. Ua ou te i solo mai i inei, 10 ma ona 20 ma ona tupu le pule aoga. Ese le taua o leo faalogo, o lou faalogologo i le feedback i pule aoga uma ma le Peresetene ma latou, aua foi o i e tatau ona fau le faavaa. Ma e matou te fono la le vaiaso fou ma le Minisita ma le Pulega ma le Peresetene ma le asosi o le aufai-faiaoga. O le itutino lea e tatau ona faia le consultation o mea uma lava, po o le curriculum, faasologa, po o pepa suega ma mea ou te iloa e tatau ona vavalalata mea ia. O la foi e leai lava se isi e le viga i totogi. O le a le mea e tuu ai? O le a le mea e tuu ai pe afai e lelei? Lea foi na ou augani atu lava, vaai tatou suega. Ou te le i alo i le tolaulauina o le faaletonu. Ou te le i alo. A o le a le o atu o le Malo, o le a le mea e ala ai ona faaletonu? O lava faiaoga? O lava mea e faatino ai latou aoga? Ia, e leai ma sau upu na faia a mea ua faaletonu tatou faiaoga. A o lau mau, faaletonu le Malo. A o le faaletonu o le Malo, ua tuu tiai mea uma e fai e itumalo o latou faleaoga. A o le tiute lena o le Malo e tatau ona fai. O le tiute o le Malo, fau faleaoga, vaai puleaoga, vaai faiaoga, vaai totonu api aoga, faatulaga system o aoga. A o le taimi lenei, ua o solo nai itumalo e sue le fauga o faleaoga. Ia ona o loa lea o le ituaiga mea lena, o le fia fai lava o le faleaoga a le itumalo ma fai. O le a la le mea ua tupu? E overpopulated isi, ae leai nisi i le isi faleaoga. Ona sioki loa lea o faiaoga. O le a le mea o le a mafai e nai faiaoga o le system ua leaga le system? Ua broken suvania le system. O ai la e faia? E fai, e fai e le Malo. Lea la ua tau faatulaga atu ina ia sagatonu le system lea mo faiaoga. O le auaunaga ia, la e 100%. O lua nai fesili e totoe i lau pepa. O le faaiuga a le Malo Tausi, lea ua matau atu i le finagalo o le Minisita o Tupe, e i ai filifiliga o sui o Komiti Faatonu o tatou Faalapotopotoga Tumaoti o lea na outou pale mai loa, toe faaleaogaina, revoke, ae toe faasalalau ia Tesema avanoa na. Lea la faapea o la outou fono i lenei vaiaso ma le aso po o ananafi, lea sa tuuina atu ai mo se faaiuga. O lau fesili, o lea e faapea mai le Minisita o Tupe i la outou ulufale mai, i la outou silasila i ai e le talafeagai i le Malo tausi ona faia ni faaiuga faapea. A o lea foi sa fesiligia e la outou Pati Faaupufai i le taimi o le Malo tausi le filifiliga o nisi o Faauluuluga o le Matagaluega a le Malo, aemaise le Ofisa Sili o le Pulega o le Matagaluega o le Va i Fafo. O le a se finagalo o lau Afioga? Na ala ona revoke ia avanoa nei na fai e le Malo Tausi, e le tusa ma le ala o le Tulafono. O lo o manino le convention o le caretaker government, e latou te le mafaia ona fai se faaiuga i mea ia i le taimi o le caretaker government. E le mafai. O le fautuaga la na aumai i le sa avea ma Loia Sili, toe revoke, lea na revoke ai. Silasila i faaiuga i Ofisa Sili ia sa faia i le taimi. O lea e faatali le fautuaga mai Loia Sili. O le Tulafono Convention o le caretaker, E le mafai. Lea la e faatali. E faatali i le taimi lenei. Afai la lea ua revoke ia boards ona o le tulaga lea, o lea e faatali le faaiuga mulimuli a le Loia Sili. Ia aumai foi se finagalo o le Taitai o le Itu Agai. Sa i ai lau feau faamaise foi sa ave i e na maliliu i le faiga faafovale foi i Sini Ausetalia. Ia e pei ua aumai foi se fautuaga a le Taitai o le Itu Agai i lau Afioga e tusi lelei lau saunoaga pe a e toe nanu fai mai e le lelei lau nanu. Ia, tautala ma le faaaloalo. Ua le tasi ua atulasi le mea lea a Tuilaepa o le faalumaluma o au faapea, ona faapea e le lelei lau kalama ma lau veape. O lona lava lena finagalo. Ioe, o Tuilaepa, a le tusia le lauga, e le mafai ona tautala. O le upu sao lava lena. E le mafai ona saunoa sao pe a faapea i luma o tagata. Seiavagana ua tusi le lauga ona faatoa mafai lea. O lena foi upu ma le faalumaluma mai i si au tautalaga faa-Igilisi, tulou Samoa, faamasino pea le atunuu. O lana lava lena anavatau o le vaai maualalo, faapea ou te vaivai ma le lava lau aoaoga. Aua ne i galo ia Tuilaepa, o le isi ou tu taulagi atoa, ou te fai Ulu Smith. E le faafefea gagagu Samoa e nofo le palagi. Ana o au o ia, aua le faaaogaina mea vaivai e osofai mai lou tagata personally. Ioe, tulou lava Samoa ma ou te tumu i le faaaloalo, aua o lea e lau mai lava lou vaivai, o lou le iloa nanu, o lou le iloa a. O le a lana mea na fai nei? O le a le 10% o le 51? O le a le mea lea e tupu nei? O le a la le mea lena? Ia, o lona vaivai lena i le mathematika. O le a le 10% o le 51? Fai mai tamaiti aoga o le mathematically system, o le 10% o le 51 o le 5. A lea na alu nei finau fai mai o le 6. O le a la le mea lena? O lona faaiu, malie le gaoi, o lou faaiu, o le Schmidt. I'm an English guy. E pule lava la au i lau gagana. Ioe, ua le iloga se mea autagavai ai. Ioe, ua le iloga se mea e sasa solo mai ai. O fea lona poto e talai mai nei ma fai mai pea lona faamaualuga i le ma va? E pule lava au, tulou lava. Ua ou faamuamua le gagana Samoa leaga e pele ia te au, fatu ia te au le gagana Samoa. Ia le ala lava mea fia, ia fea lona poto a nanu mai e totoso, a gagu mai e delay seiloga e tusi i lalo upu faatoa manatua, ae a faa-Samoa mai na o le le mafaufau, upu taulafoai i le atunuu. Ia le ua le gata ia te au, la foi ua fai faifeau aua le fegagui. O le a lana feau? Taofiofi lava upu o le faaaloalo ae sao ai le tala a le toeaina o le matou nuu. Taimi foi lea na pisa ai i le lisi a le matou nuu, fai mai le toeaina o Vanaga Faiesea, Salap, you have no business. Ia ma e taumafai e u lou laulau. Salap. E la alu atu upu na ona o le fiu e fai atu ae fai mai lava. Le mea la lea, aua ne i ona fai mai ia te au i le gagana faa-Peretania because part of me, na i ai le mea lena, S-C-H-M-I-D-T. Ae ou te le o faataua. Tumu le faaaloalo. Ioe, a o tulaga na la ua lalaa ai ua amata ona taalo mai pea le tino. Fua lana tautala i lana sausau i le atunuu. O le a le upu lea e fai i le taimi lenei? Ua alu, tulou lava, ua alu le tapasa. Talia ia i le suafa o Iesu e tapuni ai le faamaualuga, tapuni ai le le mafaufau, tapuni ai le le migao i le atunuu. Ioe, spirit of unforgiveness, spirit of anger, spirit of disrespect. Mea na e tatau ona fai i ai. Ua le iloa po o le a le isi tala o le a fai au tagata. Ua uma upu. Ui o lea, ia, masalo e le o toe umi. Ia, malo. Tatou fai. O ia, la la sau fesili. O le fesili faamolemole ona o lea sa fai le matou. Faafetai, faafetai Peseta, faafetai foi i lau Afioga Palemia mo le avanoa mulimuli. O le Media talk. O lea sa i ai le matou feiloaiga ma le Komesina o Leoleo i le aso ananafi, ia o lea foi sa fesiligia ai le tulaga foi e i le isi leoleo lea sa lea sa tuuaia. O lea foi la na i ai lana saunoaga, ae e fesili atu pea i lau Afioga, ua i ai se, le a se tulaga pe na lua talanoa ma pe feiloai ma le Komesina o Leoleo, le a se tulaga ua i ai a latou suesuega? E ui lava o lea na fai mai ananafi, ae te i ua ese sana saunoaga ia matou, ese se lua feiloaiga faamolemole. Ou te le iloa se isi latest. O le a mea e handle e leoleo, e handle e latou. O a foi suesuega e fai e latou, fai e latou. Ae ou te le iloa se isi se isi laasaga ua oo i ai. Leaga o lea e faagatau mai e Aukagavai ia fesili a o lea e tau fai atu le fesili. O le o le a foi nei, o fualaau, le sioki o tatou fualaau. E i ai ia le tala lea e faapea mai o le sioki la e i ai, ona e le i totogia le tatou aitalafu, nisi o tatou aitalafu. Po o silafia e lau Afioga lea tulaga? O le a uma nei le tatou fonotaga lenei, o lo o i inei le kamupani lea ua faatulaga ai le tatou faavaa fou mo le Matagaluega for 3 years. Ma ou te tautala i le mea lena i le vaiaso fou pe a final uma le plan fou lea ua fai. O le kamupani lea ua faaagaaga ai se tinoitupe e fua uma i ai faafitauli o le falemai i le taimi lenei. Tatou gasegase auina atu i fafo. Taimi lenei ua ova atu ma le $12 miliona. Initia, Niu Sila, mea uma. Tatou vai, o lea e sioki ona o le mea lea e te saunoa mai ai. Okesene, lea ua outou faafofoga mai lea ua fix atu le okesene. Tulaga o le falemai faapitoa lea ua tapena, e tapena uma ai taotoga i inei, e le mafai ona toe avea se tagata i fafo. Toe 6 masina, faatulaga uma mai, 20+ fomai specialist mai fafo e omai e fesoasoani i le falemai. Faatulaga ai le masini e ova atu ma le 20+ masini eseese e le i aumaia muamua, e la aumai. Masini e vaai ai le fatu mo itutino o tina, cancer, e oo i le tatou laser lea e masani ona ave ai tagata e treat i fafo, lea o le a fai nei. E oo i laser ia e screen ai fatugao ia gallstone, lea o le a fai nei. Taotoga ogaoga, fatu ma mea uma, lea o le a tapena i inei. Ma leaga o lea ua e fesili mai, e uma loa le tatou talanoaga lenei, la masalo la e toe atu la ua i fafo le kamupani lena lea latou te avea uma tatou tagata i Initia. O latou na, lea ua faatulagana le tatou polokalame, polokalame taua mo le togafitia. A tatou nonofo nei ma tatou vaai i le tatou tupe ua alu i totonu o le 50 tausaga talu ai, na talata le $200 miliona. Na ona mamai lava faatietie e ave i fafo. Ae na aumai le tupe lena e tapena ai ni falemai lelei. Lea e tapena le tatou falemai fou i Salelologa, tapena le falemai fou i Tuanaimato, toe faalelei. E i ai le falemai fou e toe fai i se taimi lata mai i Motootua. O le falemai la lena, o le a gafa ma taotoga o mea ia lea tatou te faasolo i fafo. Ma e le laitiiti le tapenaga, e tele le tapenaga lena lea e fai. Ou te musu e toe solomuli se tala leaga a oka fualaau, e amata mai uta i le falemai le okaga o fualaau. A le fesootai la le Matagaluega o le Soifua Maloloina ma le aumaiga i le Treasury, aumai i le Tenders Board, o le tosoga lena o le mea e tatau ona fai i totonu o le 2 vaiaso, ae fai i totonu o le 6, 7 masina. Lea ua faatu le mea e tau o le Health Task Force e fast track uma ai mea na. Lea ou te Taitaifono i le Komiti lena, Matagaluega o Tupe, Soifua Maloloina, saofai ai ma Aiono, ia, ma le Matagaluega o Sui Palemia e toalua, O matou ia, ua matua faatulaga le mea lea o le green lane mo le health. Ia aua la ne i toe tupu mai le mea lea, tupu loa le faafitauli soifua maloloina fofo loa. Aua ne i toe tupu mai le mea lea, toa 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 ia ona o loa lea fai le finauga. Ua le totogia le au kuka ua tuai le payroll. Ia ae sau le mea i uta, e le enter ina totogi o taimi o tagata ia e fai. Na fai ai lava laia o le pisa. E manaomia le fesootai lelei o tagata uma. E ua tapena le Matagaluega o Tupe ina ia vave ona foia faafitauli uma. A o le tatou Malo lava ia, o lea e prioritize le tulaga o le soifua maloloina. Ia, momoli atu le faafetai tele i le tatou aiga Tusitala. Faafetai atu i lo outou talaau mai lenei aso. Manaia a tatou vasega ae tumu lava faapenei i vaiaso uma. Ae momoli atu foi le agaga faafetai ia outou ua faamalolosi mai. O lea foi faatoa iloa le laugatogi ua uma foi le tausaga, fai le laugatogi po o ai lea e toaaga mai ma pasi pepa. Ae faafetai atu lava i le avanoa. O lau tatalo, lau tatalo, aua ne i i ai se mea e natia ifo i Fatualavai. Ou te tali, so o se mea tou te fesili mai ai ou te tali. Pau lava le mea ia sao tou faamaumauga e aumai. Manino, aua ne i tou omai tou te taumatemate mai ma tou fesili ma tau fai mai o au sources ma na mea. Tuu mai sao lava le faaiuga. Lea ua outou vaai i le tatou taamilosaga lea na fai nei ma le Observer, ua a nei? La ua pick up e le PSC mo fake news. Mea na lea ou te apaapa atu ai. Ia, ma lea ua maua i i le tatou media, ou te tatalo atu lau Afioga i le Peresetene, lau Afioga foi i Faauluuluga uma o le tatou media, ou te tatalo atu i le tatou Media Council, a outou manaomia le fesoasoani, logo au. Faatulaga le tatou Media Council, aua ua le iloa po o fea o le a sulu i ai le atunuu e ave i ai complain i mea ia e tutupu. Ou te tatalo atu, afai o le laini o outou alauni lea tou te le fono soo ai, logo le Malo e mafai ona fesoasoani atu. E le i faigofie le faiga o le Media Council leaga e tele tagata na tetee ai. A o le auivi lea, e vase lelei ai le laina o le tatou tuaoi, lelei faatinoga o tou galuega, lelei le tilotilo mai fafo, ia ma faasolo faalelei le tatou galuega. O lau tautaulemau lena, Tagavaia ma sui uma o le tatou Alesi Faasalalau ma le tatou Media Council, faamolemole, se faamalosi mai le tatou TIOS. E tou te iloa le mea e tau o le TIOS, e mama ai ona nifo. A o le tatou TIOS ua ou vaai atu ua leai ni nifo o le tatou TIOS. Ia, o lau tuualalo lena, avatu avatu ina e faatupu manatu, faatutupu ni oloa o le tatou TIOS. Ia, momoli atu le faafetai tele i le tatou au tusitala, malo le onosai, faafetai le afio mai. Momoli atu foi le faafetai tele i lau maimoa mai Samoa i lenei itula o le aso. Ia, nisi foi ua le maua se upu ma se tala, ia, ua le tautamalii, ia, momoli atu ia faamaluluga i le tatou atunuu. Ae ou te faaaogaina lenei avanoa taua e momoli atu ai ou moomooga alofa i nai au uo pele ma mamae i tulaga tau musika i le atunuu, ia le susuga ia Mulipola Sio Silva Junior, aemaise le afioga ia Faasavalu David Parker, ia o nisi o tamalii o le atunuu ua loa le tautua i pesepesega ma faafiafiaga i le atunuu. Faafetai i le tatou taimi sa tatou nutimea faatasi ai le faafiafiaina o Samoa e ala i le tatou tautua faamusika. Ia ua valaau le Atua mo oulua i le vaiaso e tasi. Alofagia e le Atua ia le faamaisega, moomooga alofa, aemaise foi maua se nofoaga mau aua le valaau paia a le Atua. Ia, faamanuia atu Samoa i lau maimoa mai i lenei itula o le afiafi. E i ai le talitonuga o le a tatou toe fesilafai foi i le tatou polokalame lenei. Fai mai Lavea Levi, toe ki mai lau laau i le vaiaso fou. Soifua ma ia manuia.